Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ætlar ekki að verða við kröfu sjálfstæðismanna að víkja úr 3-manna hópi braggamálið. Hann segir að málið einkennist af pólitísku upphlaupi. Fæðingaraðstoð við ótryggðar mæður hér á landi fellur ekki undir íslenskar sjúkratryggingar, segir forstjóri Sjúkratrygginga Íslands. Velferðarnefnd Alþingis ætlar að taka fyrir mál hjóna sem greiddu tæpa 1 milljón í fæðingarkostnað. Meintur höfuðpaur í skáksambandsmálinu svokallaða neitar sök og neitaði að gefa skýrslu fyrir dómi. Aðalmeðferð hófst í dag. 18 ára stúlka frá Sádi-Arabíu sem flúði og var stöðvuð á flugvelli í Tælandi bíður niðurstöðu hvort hún eigi rétt á stöðu flóttamanns. Yfirvöldi í Tælandi reyndi í fyrstu að senda hana til baka. Kvikmyndin Bohemia Rhapsody var sigursælli en búist var við á Golden Globe hátíðinni í nótt. Myndin af Star is Born hlaut aðeins 1 verðlaun. Gott kvöld. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ætlar ekki að segja sig frá vinnu í braggamálinu svokallaða og telur að harðlínuöflin Sjálfstæðisflokksins noti málið til að loka allt samstarf við meirihlutann í borgarstjórn. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar skilaði síðasta mánuði svartri skýrslu braggamálið þar sem meðal annars kom fram að ekki hafi verið farið eftir innkaupareglum borgarinnar eða sveitarstjórnarlögum. Þá hafi borgarráð fengið villandi og jafnvel rangar upplýsingar stöðu mála, en í heild nam framúrkeyrslan tæpum 270 milljónum króna. Skýrslan var kynnt á fundi borgarráðs fyrir jól og þar var borgarstjóra formanni borgarráðs og Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks falið að móta tillögur að viðbrögðum við skýrslunni. Hildur hefur krafist þess að Dagur segi sig frá þessari vinnu, en hún telur að skýrslan feli í sér áfellisdómi yfir störfum borgarstjóra. Dagur ætlar hins vegar ekki að verða við þessari kröfu. Nei, ég hef búin að senda Hildi svara tölvupóstinu sem hún sendi á Þorláksmessu núna og segni frá því að okkur finnist það ekki ganga. Og hún hefur þá bara staðfest það sem hún hefur sagt annars staðar að hún víkjur þessu en ég vonast til að segja gott samstarf við hana og aðra í borgarráði. Því að borgarráð verði þá sá vettungur sem við höfum til þess að vinna þetta mál með minnihlutanum. En heldurðu að það drægi ekki út trúveruleika þessara vinnu að þú sért svona stýrinni? Nei, það hefur verið reynt að gera það að einhverju svona pólitísku upphlaupsmáli en ég held að það tengist frekar því að þetta óvenjulega skref sem að Hildur tók að taka þátt í þessara vinnu mæltist illa fyrir í ákveðnum hluta baklands Sjálfstæðisflokksins, þeim sem vilja keyra harðlínu í öllum málum vilja ekki neitt samstarf milli meirihluta og minnihluta, en í mínum huga þá er það gamaldagspólitík þar sem hann er minni árangri. Dagur segir að það sé borgarstjóra að fylgja eftir ábendingum frá innri endurskoðun og það sé á hans ábyrgð að tryggja að þetta geti ekki endurtekið sig. En hvað með þessa niðurstöðu innri endurskoðunum að þú og borgarritari eða þið geti ekki skotið ykkur undan ábyrgð í þessu máli? Já, það er einmitt sagt og nefnt sérstaklega okkur beri að tryggja. Að okkur beri að tryggja að upplýsingagjöfin sé nægilega mikil og nægilega tíð þannig að hægt sé að taka á þessu. Það er einmitt eitt af þeim verkefnum sem að við förum núna í að tryggja koma út úr þessu. Að það er reglulegu upplýsingar og skýrslur sem við fáum séu nægilega skýrar til þess að þessi að grípa inn í tíma en að framúrkeyrsla eins og í þessu tilviki kom ekki inn á okkur borð eftir á. Já, þetta sagði Dagur B. Eggertsson borgarstjóri í dag og hjá mér er Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokks. Já, þú ætlar að ekki að taka sæti í þessum starfshópi eða við ætlar ekki að taka þátt í þessari vinnu eða hvers vegna? Ég hef lýst þeirri afstöðu áður að mér finnst óheppilegt að borgarstjóri sem að ber þarna ákveðna ábyrgð á þessu máli, svo hvernig niðurstöðunni er endurskoðunar, skuli sitja í þessari nefnd og ætla að vinna úr skýrslunni og kannski sérstaklega vegna þess að hópurinn var einhvern veginn rúin trausti frá fyrsta degi. Það kom þarna mjög mikil gagnrýni bara allstaðar að á það að borgarstjóri ætlaði að vinna úr þessu máli. Og mér finnst kannski hans persóna að þvælst svolítið fyrir umræðunni og vera hans og setja í þessari nefnd þvælst fyrir bara pólitískri umræðu og þegar að
Já, það er engin persóna stærri en umræðan, þannig að mér finnst þetta hafa svona þvælst fyrir efnisatriði málsins. Hann er að segja og saka eitthvað sjálfstæðismenn að reyna að hleypa þessu máli einhvers konar upp og gera það svona að pólitísku máli, stóru pólitísku máli og jafnvel að harlínu öfl innan flokksins vilji ekki samstarf með meirihlutanum. Hvernig bregstu við þessu? Ég blæs nú bara það. Þetta er nú svona gamalkunnugt stef hjá þeim. Það er raun sama hvað kemur frá minnihlutanum. Við erum sökuð eitthvað pólitískan leikþátt og ég blæs þetta bara það. Dregur það á trúveruleika þessara vinnu að borgarstjóri taki þátt í henni? Já, ef að svo staðreynd leiði til þess að vinna nýtur ekki trausts frá borgarbúum. Það er svo mikilvægt að við vinnum vel úr þessu máli því þetta hefur verið mikið umræðan eða þetta braggamál. Við þurfum að vinna vel úr því, vinnan þarf að njóta trausts og við þurfum að komast að niðurstöðu sem er gagnleg fyrir borgarbú. Við þurfum að fyrirbyggja að þetta gerist aftur. Og ef að borgarbú treysta því, gefur sem að fara inn í einhverja vandaða og hlutlausa vegferð, þá er þetta einhvern veginn svolítið sjálfdautt frá upphafi. Takk kærlega fyrir það, Hildur. Við látum þessu lokið héðan úr Ráðhúsinu. Já, takk fyrir það. Úrskurðarnefnd velferðarmála hefur staðfest að fæðingarhjálp við ótryggðar mæður falli ekki undir íslenska sjúkratryggingar. Þetta segir forstjóri sjúkratrygginga Íslands. Barn í móðurkviði hafi ekki sjálfstæðan tryggingarétt. Ung hjón þurftu nýverið að greiða allan kostnað vegna meðgöngu og fæðingar barnsins vegna þess að konan erlend og fær ekki dvalarleyfi fyrr en í mars. Þetta kom fram í fréttum í gær. Breytti þar engu að barnið íslenskur ríkisborgari og faðirinn íslenskur. Heildarkostnaður hjónanna nam tæpri milljón og þau veigruðu sér við því að sækja heilbrigðisþjónustu vegna kostnaðar. Við höfum það tjáum okkur ekki mál einstakra aðila en reglur um sjúkratryggingar eru alveg skýrar hvað þetta varðar og snúast einfaldlega hvort að viðkomandi tryggður þegar að fæðingu kemur. Barn í móðurkviði hefur ekki sjálfstæðan tryggingarétt heldur fellur fæðingin í rauninni undir þjónustu við móðurina svo að það trygginga staða hennar sem gildir. Horfir dæmið öðruvísi við ef móðurinn íslensk en faðurinn erlendur? Já, þetta snýst í rauninni ekki hvort að þetta karlæga kona, þetta snýst það hvort að sá sem þjónustunar nýtur er sjúkratryggður og þegar fæðingur að ræða þá er það jú kona sem að nýtur þeirra þjónustu. María segir að mál svipa því sem fjallað varum í fréttum í gær hafi nýverið farið fyrir úrskurðarnefnd velferðarmála. Já, þessi málsmeðferð var staðfest að fæðingar hjálp við ótryggða móður fellur í rauninni. Það er bara eins og önnur aðstoð við ótryggðan einstakling fellur ekki undir íslenskar sjúkratryggingar. Og hafa menn að hófa að breyta þessum reglum í að þá er það væntanlega bara löggjafinn sem að ræður. Já, það er rétt. Þetta er bara hluti af reglum íslenska sjúkratryggingar og það er löggjafinn sem að stýrir því. Halldóra Mogensen, þú ert formaður velferðarnefndar Alþingis. Finnst þér að þurfa að breyta þessum reglum? Já, ég held að þurfa klárlega að endurskoða þetta. Ég get ekki ímyndað mér annað en þetta sé bara mistök. Eða svona vanhugsað allavega hana. Við viljum ekki, þetta er svo ósanngjart fyrir fjölskylduna sem lenda í þessu. Fyrir utan það við viljum ekki gera það að verkum að konur kannski neyti sér þessa þjónustu, mikilvægu þjónustu út af því að þau hafa ekki efna á að sækja sér hana og sé að fara að eiga kannski heima hjá sér án aðstoðar. Þannig að ég held að þurfi klárlega að endurskoða þetta. Allar velferðarnefnd að beita sér í þessu mál með einhverjum hætti? Já, ég hyggst taka þetta mál fyrir. Ég er búin að setja þetta í drauga dagskrá fyrir næstu viku. Það eru nefndadagar og þar munum við biðja velferðarráðuneytið að koma og ræða þetta við okkur, skoða nákvæmlega hvort að sé og hvernig þá við getum breytt þessu til þess að koma í veg fyrir að þetta gerist í framtíðinni. Nú, þú í stjórnarandstöðu getur stjórnarandstaðan haft frumkvæði að lagafrumvarpi eða breytingum af þessu eða verðið að líta til ríkisstjórnarinnar? Nei, við getum alveg klárlega gert það en ég held líka að ég er að vonast til þess og hefði viljað sjá hvað kemur út úr þessu með velferðarnefnd, kannski er þetta eitthvað mál sem að nefndin gæti unnið að. En breytingar sem að verða, mér skilst að þessar reglur hafa verið settar af ákveðinni ástæðum, breytingar sem verða gerða, myndu þær opna á það að konur hvaðan að voru heiminum getur komið til Íslands og fætt börn hér? Sko, nú er ég ekki búin að rýna í lögin þannig og er ekki búin að finna. Ég myndi vilja fá aðstoð velferðarráðuneytisins og annarra sérfræðinga til þess að koma með tillögur að breytingum. Það hlýtur að vera hægt að fara eitthvað millivega að þessu þannig að þannig að bara konur hafi aðgang að öruggri fæðingarþjónustu hér á landi. Er þetta kannski spurningum jafnrétti?
Ég held ég tek dálítið undir með Maríu Heimis. Ég held þetta snúist ekki beint það. Þetta náttúrulega bara í lögunum að konur eru tryggðar, hafa þessa sjúkratryggingu og hafa aðgang að þessari þjónustu. Þannig ég held þetta snúist ekki hvort það sé kona eða kall. Heldur við þurfum bara að skoða það hvernig við getum tryggt öllum konum örugga fæðingarþjónustu og óháð efnahag og aðstæðum. Halldóra Mogensen, takk fyrir komuna í beinu útsendingu til okkar í myndverðu. Takk. Dómari ákvað fyrirvaralaust að hafa þinghald lokað í skáksambandsmálinu svokallaða þegar aðalmeðferð fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Meintur höfuðpaur í málinu kaus að tjá sig ekkert fyrir dómi og neitar sök. Aðalmeðferð í skáksambandsmálinu hófst í dag í Héraðsdómi Reykjavíkur. Þrír eru ákærðir og gefið að sök að hafa reynt að smygla 5 kílóum af amfetamíni til landsins sem falið var í skákmunum sem senda átti skáksambandi Íslands. Það vakti mikla athygli þegar Sunna Elvíra Þorkelsdóttir féll á milli hæða á Spáni fyrir ári, stuttu áður en máli kom upp. Hún var sjálf í farbanni á Spáni í 2 mánuði vegna málsins en hefur alltaf neitað sök. Fyrrverandi eiginmaður Sunnu, Sigurður Kristinsson, einn sakborninga í málinu, en hún var hins vegar ekki á vitnalista í dag. Dómari ákvað að loka þinghaldi fyrirvaralaust þegar aðalmeðferð fór fram í héraðsdómi fyrir hádegi í dag. Upphaflega játaði Sigurður í málinu en breytti afstöðu sinni í fyrirtöku fyrir héraðsdómi og neitar nú sök. Hann kaus að gefa ekki skýrslu fyrir dómi þegar aðalmeðferð hófst. Tekin var skýrsla af hinum tveimur sakborningunum í málinu. Annar þeirra þekkir Sigurð vel og segist í fyrstu hafa talið að í sendingunni hafi verið peningar. Það hafi þó runnið á hann 2 grímur þegar Sigurður hafi sagt honum að taka ekki sjálfur á móti sendingunni. Hann hafi þá fengið þriðja manninn til að sækja pakkan fyrir utan húsnæði skáksambandsins og koma honum í Mosfellsbæ. Sá gekkst við því, en segist ekki hafa vitað að fíkniefni var að ræða. Eftir að sakborningarnir höfðu gefið skýrslu var tekin skýrsla af 4 lögreglumönnum. Undir lok skýrslutöku þess fjórða bað Stefán Karl Kristjánsson verjandi Sigurðar að aðrir sakborningar í málinu og áhorfendur að þinghaldinu viki úr salnum á meðan hann spyrði lögreglumanninn tiltekinna spurningar. Dómari varð við þeirri beiðni. Eftir að spurningin hafði verið borin upp frestaði dómarinn þinghaldinu til 25. janúar. Þá von á því að vitni frá Spáni gefi skýrslu. 18 ára sádi-arabísk stúlka sem óskaði eftir vernd í Tælandi eftir að hafa flúið undan fjölskyldu sinni er nú undir verndarvæng Sameinuðu þjóðanna. Hún býður þess að fá úr því skorið hvort hún fái stöðu flóttamanns. Rahaf Mohamed Al-Qunun var stöðvuð á flugvöllinum í Bangkok þar sem hún millilenti á leið sinni til Ástralíu. Þangað ætlaði hún til að sækja alþjóðlega vernd. لكن احتاج اي دولة تحميني باقرب وقت احتاج طلب لجوء Rahaf var á ferðalagi með foreldrum sínum í Kuveit þegar hún lagði á flótta undan harðræði fjölskyldu sinnar. Hún óttaðist að verða send til baka þar sem líf hennar yrði í bráðri hættu. Fjölskyldarnar myndi myrðana vegna ágreinings trúabrögð. Ákallanar hjálp á samfélagsmiðlum var til þess að hún náði athygli heimsbyggðarinnar. So she has been registered now and an assessment has been initiated, independent assessment by UNHCR committee. Búist við að það taki viku fyrir Rahaf að fá niðurstöðu frá flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna. Yfirvöld í Tælandi hafa nú lofað að senda hana ekki úr landi eftir að hafa reynt það í fyrstu. Mál hennar hefur vakið heimsathygli en ríkismiðl Sádi-Arabíu heldur þögullum það. Í Sádi-Arabíu eru konur ekki jafnar karlmönnum fyrir lögum. Þar enn við líði svokallað umsjónarmannakerfi. And those guardianship laws include not allowing women to obtain a passport or travel abroad without the permission of a husband or a father or in some cases even a woman's own son. So as long as those laws are in place, Saudi women will likely continue to use social media to try and flee and this will not be the last time we hear of a case like this happening. Ökumaður jeppans sem fór fram af brúnni yfir Núpsvötn 27. desember, bróðir hans og börnin 2 og orðin ferðafær. Oddur Árnason yfir lögreglu þjónn á Selfossi segir að þau fari af landinu á morgun og á sjúkrahús í heimalandi sínu Bretlandi. 7 voru í bílnum en mæður barnana og 11 mánaða gömul stúlka létust. Oddur segir að bráðabirða niðurstöðu krufninga liggi fyrir en þær varpi með engum hætti ljósi á orsök slyssins. Enn er beðið niðurstöðu úr einstökum þáttum í rannsókninni, til dæmis vettvangsmælingum rannsókn á ökutækinu og endanlegri niðurstöðu krufninga.
Ekki má setja skottertur í sorptunnur, heldur á að fara með þær í blandaðan úrgang á flokkunarstöðum. Tertur í tunnum geta valdið sorphirðu starfsfólki í miklum vandræðum, segir deildarstjóri Sorpu. Margir verða fegnir þegar 13. er lokið og ekki má sprengja upp fleiri flugelda. Sumir eins og að spyrja, hvað í ósköpunum má ég að gera við allt flugelda ruslið mitt? Sumir reyna að troða þessu í tunnurnar sínar, en það er langt best að koma bara með það hingað. Mikill erill hefur verið hjá sorphirðu mönnum hátíðirnar. Almennt eru Íslendingar duglegir að flokka ruslið, en þó nokkuð hefur borið á því að fólk reyna að koma nokkrum skottertum í pappírstunnur. Þó að sé úr pappír að hluta, þá er svo mikill leir og efni sem þyngir kökurnar, þannig að það tollur nú á jörðinu til að vera skjótt úr þeim. Og þetta efni viljum við alls ekki fá með pappír, þannig að þetta bara á heima í blönduðum úrgangi hér að venduðu stöðum. Slíkt torveldar störf Sorpu og sorphirðu Reykjavíkuborgar. Já, það getur það nefnilega. Við fengum hringingu frá sorphirðunni Reykjavík til dæmis fyrir áramót og þá voru þau ítreka með okkur að það væri mjög slæmt að fá út í tunnurnar vegna þess að þetta veldur sorphirðu starfsfólkinu þeirra vandræðum. Leirinn klessist og festist í tunnunum í þessum stóru köku sérstaklega, plús þær eru náttúrulega fyrirferða miklar og þungar og valda þeim erfiðleikum þegar þeir eru að losa tunnurnar hjá okkur heima. Minnst 7 skíða og göngumenn létust í Ölpunum helgina. Það hefur kyngt niður snjó í mið- og norður-Evrópu síðustu daga og mikil snjóflóðahætta í Ölpunum, einkum í Austurríki, Þýskalandi og Ítalíu. 2 þýskir skíðamenn létu lífið eftir að hafa lent í snjóflóði nærri Vorarlberg í Austurríki og kona fannst látin eftir að snjóflóð féll í Tæsenberg fjöllunum í Bæjaralandi. Lík 2 göngumanna fundist í ítölsku Ölpunum norður af Torino í dag, en björgunarfólk leitar hátt í 10 til viðbótar sem ekkert hefur spurst til frá því á laugardag. Lagaprófessor segir engin lagaleg úrræði til að náða eða gefa fólki upp sakir sem var ranglega tekið af lífi hér á landi fyrr á öldum. Ekkert standi hins vegar í vegi fyrir því að stjórnvöld biðist afsökunar með táknrænum hætti. Við höfum fjallað mál Halldóru Jónsdóttur sem fæddist á Þórarinsstöðum í Seyðisfirði árið 1700. Hún var dæmd til dauða fyrir blóðskömm og dulsmál eftir að faðir hennar játaði að hafa nauðgað henni og fyrirkomið barni þeirra. Hennar sök var að segja ekki til föður síns. Kristín Atladóttir hefur farið þess á leit að Halldóra, sem drekkt var í Bessastað á í Fljótsdal, verði náðuð, nafn hennar hafið upp úr óminninu og stjórnvöld viðurkenni óréttlætið. Náðunarbeiðnin er til skoðunar í dómsmálaráðuneytinu. Björg Thorarensen, lagaprófessor, segir að stjórnarskrá heimili forseta að náða eða veita almenna sakaruppgjöf. Það eigi þó aðeins við þegar refsingu hafi ekki verið framfyllt. Og í dag er ekki til nein lagaleg úrræði til þess að endurskoða þessi mál með einhvers konar lagalegum áhrifum. En það vandséð í sjálfu sér hvaða þýningu það hefur að fá einhvers konar lagaleg úrræði. Öll viðbrögð af slíkum toga yrðu kannski fyrst og fremst táknræn, myndi ég segja. Í grein á Vísindavefnum rekur Már Jónsson sagnfræðingur mál kvenna sem var drekkt á Íslandi, flestum á 17. öld. Flestum konum var drekkt í drekkingar heil í Öxará á Þingvöllum og alls voru 240 manns teknir af lífi á 200 ára tímabili. Má ætla að þar finnist fjölmörg mál þar sem fólk var ranglega dæmt. Að formlega biðja þessa sakborninga liðina alda einhvers konar afsökunar þá er ekkit sem stendur því í vegi en ég sé enga þörf til þess að breyta sérstaklega lögum eða bæta því inn í þessi mál. Sumir þökkuðu foreldri sínum á meðan aðrir þökkuðu kölska á Golden Globe kvikmyndaverðluna hátíðinni. Segjum á að kvikmyndin Bohemia Rhapsody hafi stólið senunni í nótt. Bohemian Rhapsody var valinn besta kvikmyndin. Valið kom sumum á óvart. Wow. Now that was unexpected. Þá var Rami Malek valinn besti leikarinn fyrir túlkun sína á sjálfum Freddie Mercury. Thank you to Freddie Mercury for giving me the joy of a lifetime. I love you, you beautiful man. This is for and because of you, gorgeous. Mwah. Margir bjuggust við því að kvikmyndin A Star is Born yrði sigursæl en hún hlaut aðeins ein verðlaun fyrir lagið Shallow. As a woman in music, it is really hard to be taken seriously as a musician and as a songwriter. And these 3 incredible men, Andrew Wyatt, Anthony Rosamondo,
Mark Watson standing with me. They lifted me up. They supported me. Tónlistamaðurinn Jón Þór Birgisson var einnig tilnefndur í þeim flokki fyrir lagi Revelation úr kvikmyndinni Boy Erased. Lady Gaga þótti sigurstrangleg sem besta leikkonan en hún hlaut í læra haldi fyrir Glenn Close sem leik aðhlutverkið í The Wife. Sandra Oh sem einnig var kynnir á hátíðinni hlaut sín önnur Golden Globe velun fyrir hlutverk sitt í þáttunum Killing Eve. Foreldrar hennar voru á vonum stoltir. But mostly there are two people here tonight that I am so grateful that they're here with me. I'd like to thank my mother and my father. Oma, Abba! Breski leikarinn Christian Bale þakkaði persónu sem hefur líklega ekki fengið miklar þakkir til þessa. Að minnsta kosti ekki á Golden Globe hátíðinni. Thank you to Satan for giving me inspiration on how to play this role. Til hans sótti Bale innblástur fyrir túlkun sín á Dick Cheney, fyrirverandi varaforseta Bandaríkjanna í kvikmyndinni Vice. Sigríður, hvað í Kastljósinu í kvöld? Við ætlum að ræða loftslagsmál og náttúruvernd í Kastljósi. Guðni Jóhannesson orkumálastjóri og Andri Snær Magnússon rithöfundur, þeir skrifuðu hvor sem pistilinn en þessi mál núna sett hvorum megin við hátíðarnar. Og þeir eru ekki alveg sammála. Við ætlum að ræða hvort sé betra fyrir umhverfið á heildina litið að virkja eða vernda. Takk fyrir það. Og þá er það veðrið hjá okkur. Það verður víða kalt og stjörnubjart í nótt en hlýrra loft sækir að landi þegar líður á morgundaginn með rigningu sunnan og vestanlands síðdegis. Viðbúið að hiti verður víða yfir 10 stigum á norður og austurlandi á miðvikudag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem flytur okkur íþróttafréttir kvöldsins. Guðjón Valur Sigurðsson og Aron Pálmarsson ræða meiðslin sem þeir urðu fyrir í landsleiknum við Holland í Noregi í gær. Aðeins fjórir dagar eru þar til Ísland spilar sinn fyrsta leik á HM. Valsmenn ætla sér að vinna Íslandsmeistaratitil karla í fótbolta þriðja árið í röð. Liðið fékk þrjá nýja leikmenn í dag. Og spennan harnar í topparötunni úrvalsdeild karla í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttafréttum hér á eftir. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ætlar ekki að verða við kröfu sjálfstæðismanna að víkja úr þriggja manna hópi braggamálið. Hann segir að málið einkennist af pólitísku upphlaupi. Fæðingaraðstoð við ótryggðar mæður hér á landi fellur ekki undir íslenska sjúkratrygginga, segir forstjóri sjúkratrygginga Íslands. Velferðarnefnd Alþingis ætlar að taka fyrir mál hjóna sem greiddu tæpa milljón í fæðingarkostnað. Meintur höfuðpaur í skáksambandsmálinu svokallaða neitar sök og neitaði að gefa skýrslu fyrir dómi. Aðalmeðferð hófst í dag. 18 ára stúlka frá Sádi-Arabíu sem flúði og var stöðuð á flugvelli í Tælandi býður niðurstöðum hvort hún eigi rétt á stöðu flóttamanns. Yfirvöldi í Tælandi reyndi í fyrstu að senda hana til baka. Í lokin rétt að benda aðdáendum spurninga þátt að á að getu betur spurningakeppni framhaldsskólana hefst í kvöld á Rás 2 og það bara núna strax að þessari útsendingu lokinni. Við verðum svo aftur á ferðinni hér í sjónvarpinu 3:10 í kvöld og sama tíma flýtur Þórdís Arnljótsdóttir fréttir í útvarpinu. Sæla sinni.